Spontari. E mi kier a djis hasi un video den pura aki over di e mantencion di specialmente un, un gas auto nitro. Manera bo sa nitro tin fuel ta kore den, ora bo refill e fuel, un tiki fuel por basha, e tin exhaust ku e huma ta keda pega e zeta, anto esei tambe ta retene e e e stof no, e piedranan santo. Pero eigenlijk lo locual mi ta haci, mi ta desarma e auto un manera cu mi por limpia facil. Y un cos cu sigur sigur mi ke limpia ta e motor y e parti e parti caro cual ta e radio tray unda cu tin e tanki fuel y e dos servonan. Mi semper lo mi ke limpia e servonan pa e mira tur cos ta bon y bounan ke e. E wayanan ta ok. So ku ora bon, ora bo limpia un auto, e ora bo ta, bo sa, bo ta pasa bo man, bo ta pasa un koi limpio, bo ta mira e ora mas di serka kiko por ta kibrá. Esei eigenlijk e doel ta di limpiesa, bo ta hasié limpi, pero di dos ta bo ta hasi un un bo ta mira tambe kiko por ta robes, no? Pa bo por kambi'el ya bo auto por kore optimal. E generashon bieu di outonan aki mi ta ripará kaba ku ta moeilijk pa kita e radio tray esaki. Bijvoorbeeld nos Capricorn aki esaki si mi por a logra kita el ku un, dos, tres, kuater, sinku skruf. Seis si bo kita e brake. Ku seis skruf mi ta logra kita henter e radio tray aki. Eri ki mi ta hasi, mi ta bai dal esaki ku un tiki alkohòl, mi ta mustra boso ki mi ta usa, anto despues ku e alkohòl ta los op e shushi, despues mi ta dal ku e kompresor. Lokual si mi ta bai hasi ta kita e motor, anto mustra boso kiko mi proseso ta pa limpia e motor. I tambe dun'e un tiki after run oil pa kiko mi ta hasié i kon mi ta hasié. Ok, manera boso por mira e motornan aki ta kita ku kuater skruf ku tin pega riba e motor mount. Lokual mi ta kita tambe ta e linkage, e servo linkage, e throttle linkage for di carburetor. Te aki ta kita. Esaki. Mi ta kita fuel line. I tambe e spring di e manifold. Te ora bo ta mira ke e motor ta kompletamente los for di e chasis. Semper ta bon pa tin e e kosnan aki. Te ru e no sa kon yama nan kèpnan. Un ta bai na exhaust, un ta bai na e carburetor. Anto tambe bo ta traha un un dje e kon aki. Esaki ta bai na e fuel fuel line, unda fuel ta drenta. Ta djis un silicon tubing ku un schroef hinká aden. Modo ku nos por sera tur e buraco pa ke nada no lo por drenta e motor. Como nos ta pone un na e entrada di fuel. Nos ta pone un riba e carburetor. Anto un tambe na e exhaust. Dikon mi ta hasi esaki? Ki rato mi ta bai spuite ku alkohòl, despues spuite ku kompresor, aire. Awo, si e koki tin sushi riba dje, mi bai spuite, imaginá un sushi drenta karburetor òf sushi drenta den e exhaust port, drenta den bo sleeve, e ta bai raspa tur bo sleeve. Ken p'esei mi ta hasi koki, mi ta sera tur e entradanan, modo ku nada no por drenta. Ken awor ke mi por hasi kiko mi kiko mi ke kuné, shushi no ta bai drenta den e motor. Bon, i eigenlijk mi ta limpi'é, ta pasó mi ta bai habri e backplate aki, modo ku mi por yega na e crankcase, anto einan mi ta bai usa e lubrikante aki, ta pa mi basha riba e. Ball bearing ku tin paden patras. Se motornan aki tin dos ball bearing, un dilanti, un meimei akinan. Anto e fuel eigenlijk ku nos ta usa e tin alkohòl aden, metanol alkohòl, kual ora e keda pará un rato e ta separá, e ta bai haya vògt, e ta bai krea awa den e motor. Esei por daña bo ball bearingnan. Ki ta pasa mañan bo no hasi koki, bo keda lag'é un par di tempu drumí, bo ta ripará bo drai motor poko poko e ta bai keda manera e ta bai krr krr krr, bo ta sinti e bòlberinan a frustia. I e balanan paden e no ta rondó rondó mas. Esei e ora ei poko poko bo bida dje motor bo a bisa ta kaba dor dje ball bearingnan. E bo por tin compression pero bo ball bearing ta bai laga bo na kaya. Lokual ami ta usa pa spuit e motor i despues tambe e chasis kompleto ta fuel denatured alcohol. Esaki bo ta yena na tur e bon hardware nan. Mi sa sigur na Duet tin y mi sa mira na Kooiman tambe. Locual ami ripara cu e alcohol aki e no ta seca e plastic nan. Keme e ta tremendo. Compara cu un brake cleaner, bon ke spuit brake cleaner banda di un plastic y eigenlijk despues tambe ora nos bay haci mantencion bo mester tin e first gear aki, aki den tin un one way bearing, aki ta draai un banda anta pega e otro. Den e needle bearing nan di e one way tambe tin manera yin schijf schijf di plastic. Bo usa brake cleaner e ta bay dañe bo first speed ta bay fail. Bon, antes aki mi ta basha con den un tiki spray gun aki. Así que locual mi ta haci ta, di mes esaki ta djis pa mi haci un voorbeeld. Nos ta bay para pafó, un camino como no ta mind susha. Anto bo ta gewoon bay pss pss pss. Bo ta spuit cu oki presion alto. Vooral den aki dennan. Bo cooling fins nan. Aki bou nan semper bo ta haya tera ta para aki den nan den e plastic nan aki y en general rond di e carburetor semper ta haya bo ku fuel cual fuel ta ta gara tera no ta wanta tera ken bo ta spuit spuit tin presion tiki alto pa bula e tera los op e zeta te ora caba bo ta bay mesora na bo compressor. E bo ta kabi, bo sa kabi blow e, bula tur tera, zorg pa niun niun tera no keda riba bo motor. Pasobra e siguiente stap lo bira pa habri e back plate aki. I pasei tambe bo a buta un towel nobo aki riba, bo no kier tin nada shushi riba bo area. Bo komprende? Pasobra bo ta bai habié, bo mannan nada shushi no por bai. Ta serka dje motor awoki pasobra nos ta bai a biele y bo no ke sushi drenta den e motor anto e ta yega den bo sleeve e ta bai raspa bo sleeve cual ta perdimento di compression dus bon esei bo ta bota un towel zorg tur ku ta limpi pa ora bo kabi blow e koki ku bo compressor no tin niun sushi mas den e area aki alright drivers siguiente stap ta habri eri e backplate. Kinan boso mira m'a habri e backplate ku e kuater schroefnan aki. Esaki ta backplate. Ok, nos focus awoki lo mester ta mi sa ku boso por mira e bon patras di e crankshaft loke nos ta mira draai ei ei bounan mi purba mustra ku esaki. Den un gleuf, den un gleuf patras di e crankshaft, ei bou nan asina aki, bo ta mira e ball bearing. Na oki ta hopi skur. Eri ki mi intencion ta, nos ta bai druppel par dje koki, dje zeta aki riba e crank, e ball bearing ei. Nos a hacié p'esey y tambe nos ta purba lek via di e carburetor laga e basha sipel te ke ta yega na e ball bearing dilanti kinan, dus paden dje motor. Esey ta zorg yori pa e ball bearing nan, e dos nan ta lubrica y cero, cero por ciento e vocht, awa, cual por laga e ball bearing nan frustia. Bon, esei ta e intencion eigenlijk di e video mes. Ta pa nos druppel of kita awa ata einan bo por mira mihó. E trasnan tin e ball bearing. Esei ta esun grandi aki y pailanti aki tambe tin un mas. Anto ora nos kaba ku nos druppelnan, druppelnan, nos ta bai sera e motor y nos ta bai ward'el den un sako manera mi tin akinan kaba, mi tin mi one eight. I mi tin di mi di mi mesun sedan. Pakiko esaki ta? Atrobe den aire tin vocht. I mi ta hasi lo pos lo máximo posibel pa e vocht no yega den e motor. Esaki mi ta hasi, mi ta pone un dje kon aki rond di dje, un dje towel aki i ser'é den un saku pa no tin aire ku ta move te pa e vocht yega den e motor. Anto semper ku su kon aki pegá na e motor asina. Ke mi ta zorg, esaki ta e prome laag di protekshon pa misa. Nada no por drenta den e motor. I despues mi tin ke den un saku tambe pa e di dos laag di protekshon. Anto asina aki bo motornan ta bai hopi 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 largu. Bo no tin problema eshu ku corrosion ku frustu paden. Dus bo motor ta bai super largu. Bon, thank you. Sa ki mi kier duna boso e informacion ki mi kier duna boso. Y nos ta topa.